Jadi nyang alasan untuk takoar-koar hinan peue atra. Ilôn ka lôn peugah, meunyoe na sentimen pribadi, yuk kita selesaikan. Jadi bèk neujak mita-mita seubab ngon neujak cok video, neukomen, neupakat anggota, na neupeugok grup saboh, neupeusapat ureueng, neupeugah lam grup, "Ka seurang laju, ka seurang laju." Kan tok lagèe kaum jahiliyah nyan. Bèk meunan, bèk meunan. Oh, kekurangan mandum tanyoe punya kekurangan. Pan ka paih that. Tanyoe kon nabi, tanyoe kon rasul. Ha, tanyoe manusia biasa. Sabe lam dosa. Sabe na desya geutanyoe. Ha, uroe nyoe lôn, umpamanya meupireue haba lôn peugah haba, kadang hana sopan sagai. Nyang keujeuet apalagi video ka meukoh. Sebenarnya meunyoe na kebijakan, sikap bijaksana oleh droe-droeneuh, oh, nyoe bèk lé neutanggapi hai. Bèk lé neutanggapi nyoe, kiban cit. Oh, yuk kita telepon atau takirém utusan tayue jemput gobnyan lé tatanyong, kiban lé muphom nyoe video ka meukoh. Kan jeuet. Nyoe galak di droeneuh neupeubumbu-bumbu aju neupeugah permusuhan geubang. Nyan tupo sikap atra meunan. Bukan menyelesaikan masalah. Nyang na geutanyoe Aceh meutamah reutak keukompakan. Buktinya apa? Ipeugöt konser di Banda Aceh, soe na beudôh? Droeneuh nyang teunak lôn kareuna lôn ka neukira aju bahasa hana göt, hana sopan. Pat agama ilôn-ilôn meuneupeuko tan. Nyoe teupèh ngon kanot bu, drek ka neuteunak lôn. Pat teupèh ngon agama, meuneupeuko tan. Dan ukeue nyoe akan tameudali lom, akan tameudali lom. Ukeue nyoe 10 hari ke depan, insya Allah akan na lom konser di Aceh. Lôn neuk kalon bansa lôn na nyang kompak lagèe kompak bak komentar. Kompak droeneuh watèe neukomentar, neupakat ngon-ngon lom, neupakat syara-syara neuteunak. Lôn hana beungèh syara meutuah, hana beungèh. Hana beungèh. Dan awai-awai dilèe ka lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya awaknyan nyang ka iteunak lôn. Lôn ka lôn peumeu'ah, ya Allah. Bèk neupeudesya awaknyan." Seusunggoh jih tujuan tanyoe adalah untuk menyatukan umat Islam nyang na di Aceh. Bèk lé reutak, bèk lé le grup, bèk lé le keulompok. Sipeue kheun, kompak ureueng Aceh dari jameun sampoe uroe nyoe. Nyan maksiet di Banda Aceh nyan ngon tayub babah iplueng. Tapi ngon reutak geutanyoe itu, oh, jeungkai lé gob watèe ikalon, nyoe ka abéh reutak, awak nyang ka abéh bicah kongsi teuma. Peugöt ju, hana soe pakoe meusidroe pih. Ci neujaweueb kon sigoe Teungku. Neujaweueb kon sigoe. Lôn neu'eun teuh ukeue nyoe na konser lom. Ha, baroesa lam khutbah Jumat di Kuta Blang bak masjid ka lheueh lôn sampaikan. Ka lheueh lôn peugah. Ha, Jumat baroesa di Masjid Kuta Blang, Masjid Kecamatan, ka lheueh lôn sampaikan, ya. Uroe nyoe percaya atau tidak itu terserah anda. Tapi neukalon dalam waktu dekat, na lom penyakit nyang dipeukuto bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Buktinya kan, di halaman masjid, ipeugah rapai dan sebagainya ini tu, ilôn hana peureulèe peugah ini boleh, itu tidak boleh. Artinya, hana soe cegah lé, hana lé ureueng. Dan gurèe-gurèe lôn nyang mantong neu-live-live bak TikTok nyan, droeneuh takat laju bang galak droeneuh, tapi hana peureulèe neujak sindir keunoe sindir keudéh. Ha? Jadi tengok, droeneuh buet droeneuh laju. Meunyoe memang hanjeuet lagèe lôn peugah. Cuma ilôn ka abéh lôn tham-tham lôn peugah. Karena TikTok nyan beda jih dengan Facebook. Beda. Facebook beuôk mantong nyang menyangkut ngon SARA jiblok laju. Tapi TikTok kenapa tidak? Dan dipilih-pilih. Memang khusus ngon aplikasi nyoe dini panco generasi geutanyoe. Oh, lôn hana percaya, terserah. Mudah-mudahan ngon hana neupatéh enteuk akan geupulang tutoe droeneuh keunong keuluwarga droeneuh. Watèe ka imulhon singoh bak TikTok nyan baru teupoh-poh ulèe teuh. Nyan metode gob. Ureueng nyang neuong-ong ju neupeugah ju keu lôn peue-peue nyang galak nyan hana peue-peue. Daleh pih lôn hana beungèh deungon neukheun lé droeneuh. Ha, tujuan droeneuh peue untuk neujatuhkan nyan bèk lé na ureueng undang dakwah nyan, mupakat awak nyoe nyan bèk lé kacok dakwah nyan. Peue nyan teungku gadoh teunak gob. Hana meudaleh. Hana neuundang, hana lôn jak kabeh. Daleh pih nyoe ka na tawaran-tawaran untuk maulid, bukan sombong. Ha? Uroe ha mantong na meulapan pat ka. Man ilôn kon peureulèe peugah nyan, Teungku meutuah. Ék neuteupeue mantong peue meukeusud haba lôn sampaikan nyan. Ya, cuman sedikit kecewa. Kita punya orang tua di Aceh. Kenapa Aceh hari ini seperti ureueng na lampôh tapi po lampôh hana lé? Aceh ibarat lampôh hana lé po. Pageue ka rhot keudroe, itamong bui-bui, itamong kaméng-kaméng u dalam, ipeugah puang galak, hai po hana meuho. Itanyoe pih gadoh tameucang sabe keudroe teuh. Ci ciptakan kekompakan. Nyang teungku-teungku dakwah umumnya ya, umumnya. Ubena pendakwah Aceh uroe nyoe coba bersatu di bawah tampong. Ha? Meunan cit gurèe-gurèe geutanyoe, harapan tanyoe bak ureueng chik geutanyoe nyang na di Aceh, oh, nyang jeuet keu ureueng tuha geutanyoe, geutanyoe teungku nyoe,